Oh, helo bawb! Heddi, dwi'n mynd i rannu fy 5 can Cymraeg gore o genres a hwyliau wahanol. Woohoo! Nawr, mae'n hollol bwysig teimlo emosiwn weithiau. Felly, fi wedi ffindio caneuon sy'n mynd i wneud i chi grio, dawnsio a teimlo'n wych. Cyn i ni mynd ymlaen i glywed y bangers, gwnewch yn siŵr bod chi'n wasgu'r botwm hoffi a tanysgrifio i'r sianel yma i weld mwy o fideos class gan Popty. Hmm, felly, ymlaen â ni. Can 1. Fy hoff can i i ymlacio i ydy Brychni Haul, sef can o'r album newydd sbon Amser Mynd Adra gan y band Papur Wal. Nawr, yn amlwg mae'r tywydd wedi dechrau mynd bach yn trôns tu allan. Ble mae'r haf? Mae wedi dechrau mynd yn diflas ac yn oer. Felly, wrth wrando ar y can yma, fi'n dechrau teimlo fy nghalon yn codi a mae bywyd yn well eto. Mae'r can yn atgoffa chi i fod yn ddiolchgar am eich bywyd. Achos er efallai chi mewn hwyliau ddrwg a falle mae pethau jyst yn teimlo'n sbwriel ar y foment, rydych chi'n person iach, efo bwyd yn eich bol a to dros eich pen. Felly, byddwch yn hapus. Mae'r harmonies yn lush, a maen nhw'n swnio tyma bach fel Beach Boys kind of vibe. Felly, rhaid i chi checo album newydd nhw allan. Can 2. Y can ail ar fy rhestr yw can i ddawnsio i. Wff, bach mas o diwn. Ac wrth gwrs roedd rhaid i mi ddewis Dihoeni gan Swnami. Oh, mae'r can yn banger! Ac os chi'n cael ddiwrnod drwg, plîs, trowch hwn ymlaen a bych chi'n teimlo'n loads gwell. Mae'n bryd i godi. Dwi'n dwlu ar Llais y Ferch, sef artist unigol o Gymru o'r enw Greta Isaac. Nawr, fi'n mynd i newid yr awyrgylch tyma bach. Can 3. A dyma can i grio i. Mae'n amser cael y tissues mas. Enw'r can ydy Fel i Fod gan Adwaith. Ww, mae'r intro, mae jyst yn cael fi bob tro. Mae'r can yma mor bwerus a mae'r lleisiau'r ferched just mor haunting, ond yn gorgeous. Mae yna elfen dristwch trwy'r can, ond wedyn tuag at ddiwedd y can mae'r cerddoriaeth yn dechrau pigo lan a mae'n adlewyrchu bod popeth mynd i fod yn ok. Can stunning sy'n gallu torri'r calon. Can 4. Nawr, can i gerdded fel legend i. Woohoo! Can fi di dewis yw Dan Dy Draed gan Endaf ac Ifan Pritchard o'r band Gwilym. Nawr, does dim byd i ddim hoffi am y gan yma. Mae beats Endaf mor funky a mae llais Ifan yn swnio'n diymdrech ac yn smooth. Mae'r can yma yn neud i fi teimlo fel fi'n serennu mewn fideo cerddoriaeth a fi'n cerdded lawr y stryd a mae pawb jyst yn syllu arna. O, uh, ble o'n i? Um, o, can pump! A dyma'r can ola, a hwn yw can i ganu yn y cawod. Am y can yma fi di dewis Gweld y Byd Mewn Lliw gan Band Pres Llareggub. Nawr mae'r can yma yn dechrau off yn eitha araf, a ni'n clywed rhyw fath o fanfare, fel petai milwyr rownd y cornel. Ond, yna, mae'r beats yn dod i fewn, a BAM! Mae Alys Williams yn dechrau canu, a mae Mister Phormula yn dechrau rapo! Waw! gobeithio bod chi wedi joio'r fideo yma a diolch o galon am ddod ar daith cerddorol gyda fi. A chofiwch danysgrifio i'r sianel yma, ww, hoffi'r fideo a rannu'r fideo a na i weld chi tro nesa. Hwyl!